Za 3, 2, 1. Dobrodošli u Gemiš TV i Univerzum! Seks! Pozdrav svim gemištovcima! Znate svi ko smo, znači nećemo se predstavljati. Tako je. Uglavnom, danas smo se svi ovdje okupili da vama zahvalim. Bravo, Niko. Dobro, znači evo za početak. Hvala vam na 100 subscribera! Čekaj, zašto mi uspore na snimci? Pa rekli, mogli smo normalno dogovoriti. Ajde, ne, ni sunca čak. Ne sviđam se. Uglavnom, ovaj put nisam htio napraviti klasičnu Gemiš TV Universe epizodu, nego... Pa da, evo vidite, znači, odlučili smo okupiti znači neke lokalne takozvane fanove. Tako je, zamislite, mislim da svi žele biti u Gemiš TV Universe, ali morali smo odabrati određene ljude za ovaj pothvat. Tako je, znači oni su htjeli biti u Gemiš TV Universe, te je svako za njih snimio nekakav njihov mali klip, nešto što su htjeli oni raditi. Uglavnom, evo sad ćemo vam to pokazati za koju sekundu, ali prije toga evo stvarno da vam zahvalimo, znamo da smo već... hvala, znamo da znači, napravili smo već video zahvale, ali puno vam hvala, 100 subscribera stvarno, to nam je onak veliki milestone, nismo nikad to očekivali, pogotovo ovako brzo. Znači, puno hvala svoj podršci, svim komentarima, lajkovima. I ajmo tako nastaviti, 200 subscribera! Ajmo, 100! Očekujem za mjesec dana. Dobro, evo već vidim da Pozdrav Sinke! Dobro, evo već vidim da svi umirete u željem da vidite što su to naši fanovi napravili. Jako je zanimljivo, bolje od svih epizoda zajedno. Znači doslovce smo uzeli kameru i samo išli snimat što su god htjeli radit. Evo mali fan service, znači... Evo, uživajte. You gotta help me, I'm losing my mind. Keep getting this feeling, you wanna leave this all behind. Thought we were hooked on. Niko, snimaj. Ne smije ti dao, znači, nemam para. Jesi ti naš... Čekaj. Jesi ti naš prvi subscriber? Čekaj, snimaj. Dobar dan. Dobar dan, jeste vi naš prvi subscriber? Na Gemiš TV Universe-u. Znate... Možete tući. Da je sam. Dobar dan, gospodine. Ja ću vas ispitivati. Znate, ja sam Niko Nixon, ali ne moram sad predstavljati, znate. Vi ste naš prvi subscriber. Se mogu ja predstaviti? Ja sam Donald Dubrović i ja sam prvi subscriber Gemiš TV Universe. Aha, jeste baš 100% prvi? Da, evo shit. Aha, ajde da vidim. Ajde da vidimo. Donald mali crnjo. Ajde ti mene reci što tebe dovodi u Gemiš TV studio. Shit content. Pa ne znam, ukrali ste mi gitaru, mobitel. Ja sam prvi čovjek koji misli da ste vi zabavni, iako niste, ali uglavnom snimate dobre videe i stvarno ste dobri. Želite li mi još nešto reći? Znate sad imamo onako 100 subscribera, pa onda imate li nešto reći nama? Aha, niste ih kupili? Ne. Želio bih poslati poruku svim tim 100 subscribera da nisu pogriješili, da su se trebali pretplatiti na ovaj kanal i očekuju ih jako glupih videa i tako. Dobro si to naučio, aj platim ti posao, to kraju. Samo... Gospod Mafijaš, ja sam Nixon iz Gemiš TV Universe-a. Fuck off. Ali slušajte, Gemiš TV Universe kanal je upravo dobio onako preko 100 subscribera, imate li nešto za reći onako? Congrats on your 100 subscribers. Oho, hvala gospod Mafijaš, stvarno. Now, go fuck off, I have other business to do. Aha. Go, shoo! Why are you still... Dobar dan, prostite! Dobar dan, ispričavam se, ja malo tremu. Znate li možda što je Gemiš TV Universe? Ne. Samo sranje. Da, znate, to mi je ovak YouTube kanal, sad slavimo onako 100 subscribera, želite li biti u videu? Pa baš malo. Dobar dan, ja sam iza kamere, znate, da. Što bi sad radila za 100 subscribera? Čekaj, ti me izumiraš facu? Ne. Ne mi izumira facu.
Nemoj da sam vinem. Neću, ne zoomiram. Radit ćemo čao. Trpat ćemo ovo u usta. Aha, znači ovo bi radila verziju nekog Chubby Bunny Challenge-a. Tako je. To uopće nije onak prije 2 godine. Dobro, ajde, radit će se uopšte, dobro. Ja ću Znači, uglavnom, jel znate pravila Chubby Bunny? Znači, morate imati prazna usta, svako od vas uzima po jedan i mora reći Chubby Bunny. Na kraju, ko prvi ispljune gubitnik je. Ovo tu je gospođica Ena, ono tamo je gospođica Mina, tako je. Ja se moram psihički pripremiti. Idemo. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Postaje napeto. Da. I nema gutanja, naravno. Ne gutam. Ona guta uvijek. Ne gutam. Chubby Bunny. Ja ne mogu više. Ena je odustala, tako je, što znači da je pobjednica ovog challenge-a. O, ide još, Mija, hoćeš još jednom sudjelovati u nekoj epizodi Gamish TV Universa? Pa mogu. Dobar dan, imate li još na kraju nešto za reći za Gamish TV Universe, za 100 subscribera, znaš? Ne. A... Dobro, evo sad slušajte Gamištovci, idemo upoznat našeg najvećeg fana. Al znači nećete, doslovno najveći. Dobro, idemo sada do njega. Poželite nam sreću. Jeste li gospodin najveći fan Gamish TV Universa na svijetu? Jesam. Dobar dan. Ja sam Lil Marcus. Ali nemojte biti na Instagramu, samo govori. Ja sam ovdje, nisam otišao. Dobar dan, zašto vi gledate Gamish TV Universe? Jeste vi naš najveći fan, tako zvani, Ja sam najveći fan i novo lice Gamish TV-a. Ja ću nastojati povećati ovu zajednicu kao Jakub što je visok i pokušat ću i smanjiti naše hejtere ko što je ni za koje nikom. Ja bih htio samo reći doviđenja. Čekajte gospodine, da vam pitam jedno pitanje, što je toliko posebno Gamish TV Universe? Onako što vas je privuklo, onako i što želite da, što vas onak drži da ostanete? Ninkina frčka kosa. Hvala vam gospodine najveći fan i više vas nikad nećemo vidjeti ovdje. Ja bih samo htio reći da me followujete na Instagramu. O moj Bože. Koic.mrkoo sa 2 o. Ovo tu gore. Dodajte me i na Snapchatu, evo tu kod. Što ja radim? Dobrodošli na snimanje Gamish TV. Dobar dan svi Gamish. Pa nije sad idemo ovdje. Doviđenja sam Gamish. Dobro, znači evo uglavnom osim što su se vama zahvalili na 100 pretplatnika, želimo zahvaliti svim ovim našim predobrim fanovima što su potrošili onako cijelo popodne snimajući samo da bi vam omogućili video. Tako je, imate njihova imena i prezimena u opisu videa, tako da im dodajte na društvenim mrežama. Da, linkove na društvenim mrežama također u opisu videa. Sve dodajte, sve. Dobro, evo znači, još vam jednom hvala i evo stvarno. Još jednom zahvalim. Dobro, evo, za kraj evo stvarno puno vam hvala i vidimo se u sljedećem videu. Možemo ići opret ruke negdje. Da. Ne. Meni su ljepljive i meni isto. Od čeg su ljepljiva? Pa od toga.